Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide satra, 24 mei fu a yari 2025. Na yu sabi a ati fu wan libisma. Na yu sabi a ati fu wan libisma. 1 Kownu 8 vers 39. A leri wortu. Di Yesus si Nataniel e kon na en, a taki: Disi na wan trutru sma fu Israel. A no abi no wan bedrigi fasi. Nataniel aksi en taki: Fa yu du sabi mi? Di Yesus si Nataniel e kon na en, a taki: Disi na wan trutru sma fu Israel. A no abi no wan bedrigi fasi. Nataniel aksi en taki: Fa yu du sabi mi? Yohanes 1 vers 48 go miti 49. A singi: Wi opo yu wi ati portu, ontfangen yu nanga disi wortu. Wi kon wi helpiman fu tru, geest, ziel en skin e wakti yu. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa. Blesi.